kutusu ve su haznesi birleşik Şarj istasyonuna dönüyor. Nasıl sevgiymiş görünmesem de inanmasak. çöp kutusu ve su haznesi birleşik ünitesi çıkarıldı.
kutusu ve su haznesi birleşik. Şarj istasyonuna dönüyor.
İşte atıyorum aylar atıyorum ona göre bir miktar ya da herhangi bir şey. Hakan 80'lik kısmını alıyor. Doruk 60'lık kısmını alıyor. Hakan ve Burcu paylarından vazgeçmiş. Yani ne olmuş? Bu artı 90 almış. Bu da artı 90 almış. 90 yani 900 olacak. Sadeleştiriyorum. 3'e böldüm. Çabuk bakın Murat'ın payı. Yani 120 ile 90 artmıştı. 75. Aferin bu kız olmuş. Tamam. Olayı anladık mı? Biz x'i bulduk 25. Bunlar kalan 125.